Hello, ripengrang, rimchaksoa. Da·alde Goalparao ia Florence Hospital. Ia Florence Hospital-osa da·alde mo. Ua, de, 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 ong·aigenba. Mi ra·naiba da·o, ia dokaniko. Da·ode mi ra·eming re·pilengjok. Hai. Dali aro bhaji ra·enga. Iano sepangon, da·o sorok cross ka·manjokode ong·aiaha. Da·o napangaigenok. Re·angengjok, napangengjok. Neng·a iakoba dona. Kosakoba ong·engbana. Ian last. De, room-ona sokbajok. De, sagipan phone-ni roenga. Sokbajok mi ra·e mamange. Ade mi cha·aigenok. Mi cha·na amenga. Merike ha blur ong·enga iara. Focus ong·ja da·ningmo. Blur ong·a. Ina da·o focus ong·ajok. Oh, ne, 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 ne. Ia sagipade. Phone nienga biade. Kai. Magipani phone-ko. Chonpreta, cabin room. Oh. Da·alde, chingade Goalpara Hospital-o dongaia, nonoko rimba. Aibi on·enga. Nono saenga, ok re·e, chigale saenga. Cabin room-on dongaia, chim dakgipa. Biaprangan mepangani cabin room gitan dakja.